Ruza táki mon firai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai gilé ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa, ono Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya báiyain beggúne zanai raikké, itará de asé harbar honnán goittó saá de ói fare na. Age uggúa okor dine uggúa surha uggúa Rohingya buli hoiyóre itará Yunus, daktor loi, daktor Yunus, Nurul Salam, e baade okor dine uggúa sur gorí zin, Wasim mazé añáre uggúa Rohingya buli hoiyóre itaráre buzái tuzaiyóre sur gorí uggúa síllo félaiye. Ibá yó héen goittó saádde. Mog bagi loi añára loi Rohingya loi miliyóre, eçé de asé habos fonna Bangladecór dó miliyóre, añára uggúa habos goríyóre, añára de asé razi giyói, yían hoiyóre uggúa yunor mazé ki ki buzái, ekká de asé ibá ekkán lain, flain niyalai fare na, rasta niyalai fare na, saádde báiyain beggún húciyar óiso giyói Rohingya báiyain, ze zintu báiyaintu duniyaré buzái rakó, Arob doula zedún asé, inoré buzái rakó, Wasiré buzái rakó, baade asé Yunoré buzái raikkó, éilla éilla zaga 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 beggúnoré, e Turkiré buzái raikkó, ín beggún Rohingyar mamala beggún dui lombor Rohingya ókkol, ín Rohingya noó buli hoiyóre añára Yunor mazé aiyóre de asé endilla habos fonna Bangladecór dó mili Rohingyaré de asé dóngco goittó saádde Bangladecór de asé Mog loi de asé ettefak goríyóre dec ián de asé Mog Bangladecóttu asé de híinor dó lorai diyóre Rohingyar zagar uore taráre de asé kimoti zaga ókkolóre de asé híin Mogor loiyóre zur goríyóre de asé tará Mog búa dito sar. Moge de asé zibá niki ettefak goijjé, zeto bosór asé héto bosór Bangladecóre hábaibou. Zaga, mal samana, sompotti Bormáttu, Mogóttu háibolla buliyóre ibá de asé ibá ettefak goijjé. Mogor yián zaga loiton, Rohingyagun mari felon. Buijjó né? Ín de asé Mog bagi loiyóre ziín niki Arusur uggúa, Bangla Arusur terrorist uggúa zibá banaiyé, Bangla Arusu ibá, ibá Rohingya Arusu no, ibá nam diyé de Arusu Rohingya hoiyóre. Ibá Rohingya Arusu no, ibá Bangla Arusu. Buijjó né? Ibá loi de Mog bagi loi original terrorist ókkol bair gorí diyé Bangladecóttu. Original zindigi bór zedún Bormáre hóti goittó sar, beggún Bangladecóttu saádde terrorist ín, beggún Bangladecót goittó saádde. Toi báiyain, tuáñra yián de asé hámaka zaga bozabar lekí rakó. Zibá niki añárar uggúa foóila uggúa boóñl sára goóñl uggúa di félaiyé, Rohingya buli hoiyóre Mog bagi loi de asé miliyóre de asé tará Nurul Salam loiyóre, daktor Yunus loi, Okoroddin loi uggúa, ítara baár decór manúic, tará baár decór nationality, tará decót yián nái, uddúa Rohingyar decót nái, uddúa ítara, ítara de asé añára uggúa Rohingya hoiyóre, añára de asé decóre azad goríbolla añára sai buli hoiyóre, añára de asé hoi Rohingyattu, Rohingyar nam diyóre, tará de asé Wasir mazé buzá zaiyóre tará buçúr gorí boóñl sára goóñl uggúa de asé Rohingyare di félaiyé. Te ibáyó de asé Rohingyare boóñl sára goóñl uggúa dibolla sar, kure kure gúrer, noiya fathi uggúa banai, e Rohingya uggúa de asé eçe golaiyóre, Rohingya, Bangla Rohingya hodún, na Bangla Arusu hodún golaiyóre, santarasi Rohingya buli hoiyóre nam diyóre añára habos fonna gorí buli hoi Bangladec loi dó miliyóre añára habos fonna goijjí, Mog bagi loi añára cánti gorí soliyum, Rohingya loi fáñti tákiyum hoiyóre tará uggúa Yunor mazé zaga bar zaga ekká uggúa buzáibolla uggúa rasta niyalaiyé. Rasta íba tuáñra sáf gorí yalóti ítara goríbar agottú lóti tuáñra Yunor mazé, Wasir mazé, e Arob doular mazé, 57 Arob doular mazé, baade Turkir mazé endilla de asé buzáiyóre cúndor gorí tuáñra rakó, Yunot buzái rakó. Endilla endilla manúic cúdun aibó, eén eén hín Rohingya no. Rohingya bóle habos fonna íba no, óito no diba, goitto no diba, buzáito no diba. Húciyar zaga, bor zaga, beggún lekó, yá bái, enekká asé ze, zendilla ze zuban zano, hé zuban loi zaga, bor zaga buzá buzá rakó, lekí fora rakó, zano lekíyore. Te iín de asé, Arusu de asé, iín de asé Bangla Arusu. Bangla Arusu, Bangla sorkar loi de terrorist Mog bagi loi de miliyóre tará. Mogó Bangladecór. Beggún Mog bagi terrorist ziín asé, iíno Mog Bormá mazé ziín Mog bagi asé, iíno beggún Mog bagi Bangladecór. Toi Bangladecór Mogoré Bangladecór sorkare modot goríyore zaga, Bormár zaga uán loi felon. Loiyore taráre Mog bagi, de asé Mogor dec banai don. Baade Bangladecór mazé ziín Mog ókkol asé, iíno dóla óraiyore Bormát foóñsai don. Baade háiddo ziín Ruáingar kimoti kimoti zagat zedún háiddo asé, háiddo gún de asé, muáida gorí félaiye, muáida mane agreement gorí félaiye Mog bagi loiyore. Mogor de asé háiddo gún, kimoti zaga beggún, project ókkol beggún Bangladec loi goríbo. India, Bangladec iín loi sáñt diyore goríbo. Ítara plan yián loiyore de asé, Bormát de asé, Miyong Laingare folot dibolla, Ruáingare folot dibolla saáriye, Mog bagi bála no, Mog terrorist ín. Te añára Ruáinga óiyore kiyólla buzái bade tuáñra, ítara Ruáinga bóle, Ruáinga Mog bagit kiyólla sáñt diye. Mog bagiye genocide goijjé añáráre, terrorist genocide goijjé añáráre. Baade yó tarár loi zuani de hín Ruáinga óine no tuáñra sabut gorí soó. Hín Ruáingaye honódin Mog bagir loi sáñt óiyore ham goríbo né, yián buzá raikkó duniyar mazé. Zibá plan banaiyé, ibáye taráre kamiyab óito no dibá, incáallah. Kamiyab ói no faribó tará. Incáallah tará mastan nabut ói zaibó tará Allar hókume. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zibá RSO banaiyé, ibá RSO, Ruáingar RSO no ibá. Ibá Bangladecór RSO ibá. Bangla terrorist sontrasir RSO ibá. Ibá Bangladece modot goríyore Mog bagir fáñti, híino Mog bagiyó Bangladeci. Iíno de asé Mog, Ruáinga, de asé, Bangladecór sorkaró e Mogoré de asé bol diyóre yián Mogor dec banaibólla. Ó Ruáingar zaga zobin ziín kimoti asé, híinor uzu Bangladecór mazé, Bangladece kiyal diyé, híinor uzu faida uṭhaibólla. Baade asé Mog bagi India loiyóre, Mog loi biriyóre, ín de asé ére fosed goríbo. Bangladecóre zeto bosór asé, eto bosór Bangladecóre hábaibó. Yián agreement goijjé. Ei yiánor zoriya eto bosór añára ót fai no fari, ót no fai de, RSO, RSO de beggún Bangladecór RSO, ín Ruáinga RSO no. Ruáinga RSO nái, beggún Banglar RSO ín. Bangla terrorist ókkol ín. Original banaiyóre de fera de Mog bagire sáñt de de Bormare tura tura gorí dibolla, Bormare hótom gorí dibolla. Bormar kimoti zaga ókkol asé de ín Bangladecót dó háibar ban, taráre zu gorí di de. Zu gorí dito saá de, incáallah zu gorí no faribó. Tuáñra beggúne zaga bar zaga lekí rakó. Ruáingaye Ruáingare saport no goríle, Mog bagire saport goríle, ibá Ruáinga ói faribó né? Ibá honódin Ruáinga ói no faribó. Purana nazayes tinnúa azara háf Ruáingar nam bóli hoiyé, Ruáingar azara háf bóli hoiyé, tinnúa azara háf nilli diya. Ibá de asé Ruáingare gili hótom gorí felaito sail. Ruáingare giliyóre tará lesor mazé gólai félaiye, lesor, feror lesor gura táiyore ekká ekká cáitta de Ruáinga niyalai no farer. Ruáinga bair no farer, tará musibotot fori giyé, zulumot fori giyé. Itará de asé Ruáingare háibolla goijjíl de. Hoggúa Ruáinga háiyore tará feçor bútore cóm gorí no farer, niyalai no farer, lesore ekká cáitta cáitta ri bair gorí no de Ruáinga. Noiya Ruáinga bóli hoiyóre de asé, báca Ruáinga, añára Ruáingar murubbi, Ruáingar lidar añára de asé. Itará ki ín zane né? Arob dólaye ín zane né? Ín dun kerangal zane né? Añára de asé decór azad sai, Ruáingalla añárar Arkanor azad sai, ólla añárar modot goró, ikká goró, añárar de asé endilla DC bana, boro boro tará miting gorí surha, Ruáinga bóli hoi tará sit loi félaiye. Yá yó tará honó arekkán híndilla osol híyan loi nai, tará banar les asé de gal honó kessú nai. Gale kessú gorí no farir, gal borbad giyói tarár. Azara háf tinnúa asé de, inor gal borbad giyói, ende gallan asé de. Yá yó uggúa saá de tará bútore bútore Bangladec loi dó añára de asé, añára Ruáinga hoiyóre areggúa de asé, tará de Bangladec terrorist RSO tulí di. Bangladec terrorist íba loi Ruáinga RSO terrorist íba loi uddúa miliyóre, Mog bagir uddúa miliyóre, Bangladec uddúa sáat di, Añára Ruáingga Mokre support gorí, añára dase bála ói giyói goi, añára decór mamela ói giyói goi, endilla hoiyóre uggúa giya dase, uggúa felai niyalai duniyattú háribolla uggúa tará fathi niyalai diya. Te tuáñrattú agolóite uçí tará zodi endilla honókkan zaga, bor zaga, dhoóñr zagar mazé, mitinor mazé zai uçíle, tuáñra agottú lóti tará zanai diba de, iín keén Ruáingga, iínoré sizai gorí soó tuáñra. Buijjó né? Endilla buzái zaiba, iín Ruáinggare mari terrorist añára Mok bagilláre bisar diyé, Mok sorkaralla, Borma sorkaralla diyé, añáráre iín genocide goijjé de. Híinor fáñti abbar Ruáingga dase miliyóre zodi añára support gorí, añára uggúa ói giyé hoilé mamela íba zodi hoitó ailé honó iyanor mazé, íba Ruáingga óibo né, hoi zanai diyó, cúndor gorí báiyain, buzái diyó, íba Ruáingga no. Ete ítararé dase Bangladece zanai diyé de, añára Mogor dase zaga án loi diyum, Ruáingga zaga, kimoti zaga baade añára hái fariyum. Mokkún beggún ere fargarai diyum. Te tará zein só-sompot asé Ruáinggar híin añáráre besibo, añáráre aní dibo, añáráre dase fosód goribo. Hé lalsiye tará iín goijjé de. Buijjó né báiyain, iín RSO dase, Bangla RSO. Te dase ziín niki Bangla RSO ziín bair goijjé. Te Moge zodi zaga yían banai félli, taráre dase endilla dóro, Arkanor mazé zaga bor zaga MP banai dibo, ikká banai dibo, ikká banai dibo, dhaidhor banai dibo, Moge hoiyóre habos fonna goijjé. Toi dase Ruáingga loiyóre, ótode dui lombor Ruáingga, RSO Bangladeci, RSO ziín terrorist asé, Ruáinggar nam diyóre, híinore zaga, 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 zaga dase giya dibo, MP dibo, baade dase boro boro hamot dibo, ítara Ruáinggar uottú, Ruáinggar dalal dibo, dalal banai dibo. Tóile baade dase híine dase hókumot goribo, Mog loiyóre, híin loi mili Ruáinggare dase gulam banai raibo, Ruáinggare, Ruáingga hamai aníbo, Bangladece háibo, Moge háibo. Taráre gulam banai raibo. Ei yiánor mamela yá, buijjó né báiyain? Bangladece faida tulibo, Mog bagiye faida tulibo, Ruáinggare gulam banai raibo. Tuáñra yián honódin óito no diba. Honó halotor mazé iín Ruáingga no. Mogor fáñti ziín aibo, Mog bagi terroristor fáñti, iín Ruáingga no buli hoiyóre tuáñra lekafora goríyore zaga bor zaga agottú lóti lekí raái diba. Arkanor mazé añárattú bái, añárar Arkanor mazé añáráre zulum goródde bout beci deri ór. Añárattú Ruáinggar bútottu bout bout fathi ókkol uththíl. Hín hotó fathi uththíl hísab nái. Hín beggín koumoré koum lagai didi, koumoré koum lagai didi, óre hótom goijjé dé. Yián mone raikkó. Ze duggún fathi uiththé, hín beggín koumoré koume, koumoré koum lagai didi, óre zatiré zat lagai didi, óre hótom goijjé dé. Áñtire áñti baindé dé, héndilla gór duwa, áñtire áñtire baindí baindí goijjé dé mabala. Te tala onará beggúnore hoitó saidde ki buli hoidde, ehón añárar azadir kúra diba, ARSA aligín asé diba, añára azadir kúra, añárar hók loiyór kúra, añárar dase mani hókor bodola hók loibálla tíaiyé de híndilla uggúa kúra. Buijjó né báiyain? Toi beggúne ze duggún añára decór hókolla, decór furanilla, nizor hók loibálla ze duggún añára matir, decór hók loibálla ze duggún decór furani añárattu asé, nizor hókolla, beggúne fañs ottó nuwásor mazé Allar hañsé dua goríba. Fañs ottó nuwásor mazé Allar hañsé dua goríba. Zodi 10,000 maincór bútore, 5,000 maincór bútore, 500 maincór bútore zodi dua maincór dua kobul óiye dé óile, incállah añára kamiyab mazé zai faijjúm. Jonnot ar de jahannam diyán banaiyé dé Allaye. Allaye jonnot ar de jahannam diyán banaiyé dé ki buli hoilé, jonnot banaiyé dé musolmanolla. Kaferolla jahannam banaiyé dé, ziín Bangladecóttu Mog boniyóre giyé, híinoré Allaye sáde sáan nodibó, Allaye kamiyab nogoríbou, incállah ítararé nakamiyab gorí felaibóu. Yá tána gorí hóbor faidde, Mog nakamiyab óiye dé, yíanor mazé tará malfottor hárai felaiyé, mal amotto hodún bec gorí loiyóre tará amotto furon gorí loiyóre aiyé dé hoódde fúnir. Beggúne ekká dua goró, añárar bái enolla. Toi añárar óilde, tará óilde añárar azadir kúra, cántir kúra, añárar hók loibá de hókkor kúra, bodala loibá de bodalar kúra. Yián kiyá raikkó? Hétalla hoitó saidde, baadi ókkol, báiyain ókkol, ehón Bangladecór mazé ziyán ekkán gorí lezaiya tará ziyán káñti diyé, motob diyé. Yiánor mazé sairé dhautó zedún tarár beruddó fathi asé beggín héçe der. Tiañ foicá héçe der. Zobuna TV ye asé mani endhubi loi de, onará beggúne dekór, fúno, deikkó. Toi tará fissá no zaibó, hóri farar dóil mumikká zat táibo né? Hóri farar dóil. Dola dola hóri farar zendilla zai endilla dola dola more zon endilla dola dola moribó de incállah. Allar hókum nobir torika loiyóre añára ettefak ettehad óiyore zeto moidan mazé lamiyum, incállah Allah añárar uore sát táibo, incállah dua goríba. Hér mazé, ya Mokka Córif mazé, hér mazé 22 din, 22 din fán, 22 din fán Allaye dua goijjé de, dua gorí din, Allaye dua honó din kobul no goré né. Aññí ki háliga dua gorír né, aró cót cót maincé dua no gorén né? Hé cót cót maincór bútore fañssúa maincór dua Allaye kobul no goré né? Kuri 22 din óiye, añáttu 22 din óiye, eçé aññí nomás forir de. Héçe salatut bi nomás óite, giya óite, ya aijja 26 añára háiye, Allah hábaiye. Héçe aijja zate mani, aññí ruza sairgúa tói diyóre fúnjotto héçe nomás forir de. Toi héçe dua gorir de, Allaye añárar dua, añárar mozlumor dua Allaye kobul goríbo hoidé no né bái aññí. Hétolla mozlumor dua Allaye kobul goríbo. Kuran hádisor hotá beggín baadi ókkole bái, enekká ulama ókkole hoiyé, mozlumor dua bóle kobul goré. Buijjó né? Incállah añáráttu hók laibo, dec laibo. Añáráttu din don asé, inor káin solibó, duar ká dua goríba. Incállah zodi Allah zodi añárar uore sát tákile bedini, í murda ókkol kessú no faribó, incállah murda ókkol beggín zaibó de, dola dola zaibó de. Hóri farar sang zaban, hóri farar sang gili nela dholi dholi mara zaibo, híndilla mar háibo de incállah. Ítara kamiyab gorí no faribó, Bangladecóttu din Bangla, Bangla Mok hodún din giyé, hín kamiyab boni no faribó. Honó kom mugga gorí no faribó, honó mugga, incállah. Allah zodi añárar uore razi táke. Toi bái, añár rekod tán hotá beci asé, lamba ói zargói. Toi fúnto mone óile fúinno, fúnto mone no óile haçi félaiyo bái, aññí muk hoiyó héçe tóile golot tolot óile maf gorí diyo. Bái, aññí ekká fañs wokto nomásor mazé dua goríba. Fañs wokto nomásor mazé dua goríba, beggúnore Allaye zate hé zobana rahók. Ruzagún beggún cúndor gorí, kamil gorí dóriyoré Allaye gunáre maf gorábok. Allaye háiyate forane basai rakók. Allaye aram biaramottu basai rakók. Mosibottu basai rakók. Ettefak, ettehad sáb ala, Allaye toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.